Heuzir naeq-aer tafkhoer Kalizaq armur deuq khawf kawryaeq shar gharduq tiqpov taef-aer pardov lar naeqlaf yawq laer parbi siq ma. Aqcuiv cuiv noeq gar maqtsaq baqdanae, pafkhoer deuq maqter car naeqlaf lawq, pafkhoer deuq. Pafkhoer aqkaq arcuiv shawr Kalizaq armur kawryaeq shar gharduq maeqshi paw dovlar naeqlaf yawq. Jir nae Jarlif jawrzaq deuq par laeqhmq taq yawq. Nymr bawjawr-a aqduimaf, armaf mafma khawfni Miqyaer tiqbymr car nae jaceuq gharduq pyeuf ma. Tsawrhaq zmq naqba 252, aqkaq tsawrhaq zmq naqba 252 aqdui online lafkhoer, saqor yawnyoer hmq lafkhoer lawq, sanqbof myavpyawq 36 pyeuf mae. 252, mawrjir nar aqduimaf keyboard tersar narhaq-awr nae car kar beu. Nymr bawjawr-a, kawryaeq car-eu aryamq pyeuf mae lawq. Kawryaeq car gharduq, Reverend Turjawq-eu oeqpaq oeqma deuq pyeuf mae lawq. Reverend Turjawq-eu oeqpaq oeqma deuq kawryaeq car gharduq maeqhu paw dovlar naeqlaf yawq. အခုချိန်မှာ choir သီဆိုဖို့ ဖြစ်ပါတယ်လို့နော်။ Reverend ထူးကျော်ရဲ့ မြေးမြစ်တွေ choir သီဆိုဖို့ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ခေါ်ဖိတ်ချင်ပါတယ်။ Jawr-a laq? Maqjawr jeq nga lawq, maqjav nar. Iqnan aqduimaf-anr Miqyaer dawqkawq maeq-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif-anr gui aryamq pyeuf ma lawq. Jarlif-eu gui naeqlaf gharduq saqlaq Piqtaq meuq kaq, Aqkaq ircuf shawr Kalizaq armur-euq yawbu yawsanr pyeuf mae. Saqlaq Piqtaq-anr par kur ma. Aqdui ha nymrcif Miqyaer dawqkawq tiqkawv lof narhaq keuv nyani gharduq, ABC အထွေထွေအတွင်းရေးမှူး nae tserdov taq-euq Miqyaer dawqkawq tiqkawv lof gui nae narhaq geuf kar-eu nyiq deuq-anr gui jeq pyeuf ma. Yawbae tiqdeuq dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 6, dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 6, yawnyir 7 kar bae gui jeq pyeuf ma. Zanrdawq khoerdawq, zanrdawq khofdawq khoerdeuq, nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr, zanrdawq khofdawq khoerdeuq, nawmaf-euq zaqdeuq-anr uvdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr, nyiq deuq tiqdeuq-anr tiqkawv lof gui nae par narhaq geuf jeq pyeuf ma. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 6, yawnyir 9 bae tiqkawv lof gui nae narhaq geuf kar-eu. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 6, yawnyir 9 bae tiqkawv lof gui nae narhaq geuf jeq pyeuf ma. Khoermirnae, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Maqanr lof-aer gaq gui jeq pyeuf ma. ဒီကနေ့ည ကျွန်တော်တို့ ABC အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးမှ ရွေးချယ်ထားသော နှုတ်ကပတ်တော်ကို အတူတကွ ဖတ်ကြားခြင်းဖြင့် ခံယူကြပါစို့။ တရားဟောရာကျမ်း အပိုဒ်ကြီး 6 အပိုဒ်ငယ် 7။ ထိုစကားကို သင်၏သားသမီးတို့အား ကြိုးစား၍ သွန်သင်ရမည်။ ဂလာတိဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 6 အပိုဒ်ငယ် 9။ ငါတို့သည် အားမလျှော့၊ စိတ်မပျက်ဘဲ ကောင်းသောအကျင့်ကို ကျင့်ကြကုန်အံ့။ ထိုသို့ တည်ကြည်၍ ကျင့်လျှင် အချိန်တန်သောကာလ၌ အသီးအနှံကို ရိတ်ရကြလိမ့်မည်။ Nymrbof jawr-a lawq, aqdui-anr guiqlanq shar-eu gharduq sheuqghae aryamq pyeuf mae. Khoermirnae, yawqjeq navluf gharduq guiqlanq shar-eu gharduq, Reverend Yaqganq-anr par kur jeq pyeuf ma lawq. Guiqlanq shar kar-eu. Mqmir dawqtawvluf-anr bae-awr nae, kharjawr kharjav-eu yawqjeq yawqnavluf-anr bae-eu lafkhoer, yawqjeq yawqnavluf khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq nae uvlanr luf-eu, mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu ngamaf-euq Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer sheuqghae bosav-eu lafkhoer, iqnan keuvni ngamaf-anr yawdaef bidaef naeqlaf-awr nae, ngamaf tiq ghaq tiq gar, tiq ghaq tiq meuq, tiq ghaq tiq mirkhanq-anr jawrluf-eu khawf, Aqda Miqyaer zawr ma-aer gaq-eu parcaev Kalizaq armur, Miqyaer-euq dawqkawq larkeuv-eu tiq ghaq khof byanlar-euq Jubilee bawq heu lafkhoer laruiq larbymr-awr nae, ngamaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu lafkhoer, aqyawfmaf naeq-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq luf ma. Tiqnan sar-iq tiqnan, tiq yamq sar-iq tiq yamq, Aqda Miqyaer sheuqghae naeqlaf-euq mae. Nymrcif aryamq heu yamq lafkhoer khawf, Aqda Miqyaer maeqshi ngamaf tiqkawv uiqlar-awr nae Aqda Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq shar-eu gardeuq mrnya shar nyani Miqyaer laeqhmq lavsav naeqlaf gharduq khawf, guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or. Iqnan Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq paq-aer heulof jav mae. Iqnan Aqda Miqyaer gaqdui dui-eu parcaeq hae, Aqkaq ircuf shawr Kalizaq armur, 1926 khof-euq narkhan paw haw-aer ngae tiqjawr, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqpiq heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr deuq-anr maqza uqtaf, naef-anr lawr-eu shaer-eu, mirsanr cuqsanr guv-eu lawr-eu shaer-eu jeq ghawqmya jeq lafkhoer, Aqda Miqyaer kakhof-eu guiqlanq yawdzanr deuq-anr aqyawfmaf maqza ni-euq yawdaef daef-a mae. Naef baoq uqmov aqyawfmaf yawdaef daef-a mae. Aqda Miqyaer zawr ma-aer gaq-eu yamr mirkhanq lafkhoer jawr-eu aqbawr saqlaq tmr cawq-anr ghoe-awr nae, Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq parcaeq pu-anr larkeuv-awr nae, 1926 khof-awr nae maeq-eu paw, aqbawr turcawv nae siqyoeq saef-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq heu-anr yagaq ngae, parciq hae Kalizaq armur, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-anr za-euq lafkhoer, iqnan aryar khof aryar myanr byanlar shaw nga Aqda Miqyaer-or. Aryar khof aryar myanr byanlar shaw-euq heudeuq-anr ngamaf nanr-euq khawf nga tiqjawr, parciq hae Kalizaq armur heumur-anr Aqda Miqyaer nae guiqlanq biftaq-euq maqgui jircoer gar keuvni javluf garkhawf ngamaf yamawr ma. 100 khof 100 myar byanlar ngae, Kalizaq-euq tsawryawf khawf 100 yawf dzaeq-ir-euq uqtaf, Kalizaq armur-eu mur-euq lafkhoer nae yasiq tsawrganr paw maqaer, mirkhanq-anr uvlanr-eu gar paw maqaer, guiqlanq saflar paw taf-euq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq mrnya sharnya ni, Miqyaer-euq ghaqkhaer ghaqyaq deuq maqaer, ghawqmyani Kalizaq armur-eu mur lafkhoer nae dovlar luf gar yamawr-eu baqdanae, Miqyaer guiqlanq bifluf gar yamawr-eu baqdanae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heulof durni, parciq hae Kalizaq armur-euq yawdaef daefjeq daefkawv lafkhoer par-awr ngae tiqjawr, arhu arnan lof-aer maqdur ni, nymrmuiq jirmuiq tsov-eu uqtaf, lof-eu aryamq sarkar taf-eu mqmyanq keuka deuq, ghawqmyani zmq jeq zmq khawf deuq, ghawqmyani iqnan 100 khof 100 myar heu-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq biftaq-euq mae. Heudeuq-anr haw-awr nae-euq Aqda Miqyaer-aq, parciq hae Kalizaq armur nae aqmyanluf jawr nae-euq 100 khof 100 myar heu-eu lafkhoer guiqlanq biftaq-euq garkawv, garkawv ngamaf nanr-euq haw-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawfmaf yawdaef daeflaf aryamq heu lafkhoer ngamaf nanr-euq paw-awq ngae tiqjawr, Kalizaq armur mur lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq jav-eu lof-aer, noeqshaq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, sharnoeq maqdawv-eu jeq, nuima cawv-eu jeq khawf ghawqmyani jav yaf mae. Aqgeu jeq keuvle-euq khawfni, Aqda Miqyaer aqyawfmaf nae aqmyanluf jawrtsov taq-awr nae, ngaeqghae cawba bosav-eu baqdanae iqnan keuvni-euq ngaq ha aqkaq ircuf shawr Kalizaq armur ma-euq lafkhoer maqaer, huiqdui zifdui deuq Kalizaq armur tiq mur pyeufluf mae. Iqnan Kalizaq armur mur lafkhoer jawrluf-eu Miqyaer jan aqbur li deuq tsawrma tsawrkhav deuq-euq jan jeq jan khawf heudeuq dawqtawvluf, pudae lafkhoer aqjox-aer shaqzanq jeq keuvlawq zifdanr ni tuvtaeq taq-awr nae, maqya luf maqya cawv-ir ni-euq Miqyaer halanr bosav luf-eu gharduq khawfni-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teujeq mirnae, maeqpaw 100 khof 100 myar heu-eu gharduq guiqlanq huiqmir Aqda Miqyaer-or laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr nuima lafkhoer nae aqyawfmaf taqhuiq taqmanr nae jaceuq luf-eu lof-aer, aqyawfmaf nae jaceuq tersar Miqyaer par narhaq-awr nae, maeq-eu paw 100 khof-awr nae ledav ghae-eu 125 khof, 150 khof, 200 khof keuv ngae keuvni, aqyawfmaf-euq nae noeqtmq-eu jeq, aqyawfmaf nae-euq mrma sharma laer noeqtaq-euq saqsaqnaq gardeuq, Kalizaq armur-euq gharduq heunav maqtser mrhuiq mr mawrnya ni gharduq khawfni-eu jaceuq tersar narhaq-awr nae Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf. Iqnan Kalizaq armur mur lafkhoer jawrluf-eu 100 khof 100 myar byanlar ngae keuvni-eu daefzif luf-eu Kalizaq yawqghaq navluf, yawf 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 navluf-anr khawfni maeq-eu paw tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya lafkhoer, aqyuif aqtsu saqlaq saqma kawvmiqdi deuq sheuqghae-eu maeqnan-anr, naqlaeq maqlaeq ni naqbawr maqtur ni yawmuiq-aer caw tae-eu tae-a, dzeur yaf ngae zifnya-eu lof-aer, dzeur yaf ngae muiqnya-eu lof-aer, dzeur yaf ngae Miqyaer lafkhoer ghaq khavnya-eu lof-aer, maeq-eu paw khawf ghaq tiqtiv par yurdov-awr nae lavcaf caf taeq-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq gharduq heunav maqtser mrhuiq mrmawr nya ni gharduq khawfni, Kalizaq armur mur khoertav Miqyaer guiqlanq parbi tsaf naeqlaf. Guiqlanq duidui ma Aqda paeq Miqyaer-or, nymrcif muiqdui dui aryamq heu lafkhoer Miqyaer-euq duqtanq guiqlanq sharluf ngae khawfni ngamaf tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr yagaq-eu gharduq khawfni-euq Jarlif guidzeur taq ma. Miqyaer-or, guidzeur taq Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu laer laeqhmq taq-eu nga, ABC gar nyaeftaeq-eu ghaq khoertav Aqda Miqyaer uvlanr sheuqghae bosav nae guiqlanq bifnaeq lar. Aryamq heu yamq lafkhoer Miqyaer ngamaf-anr bi gaq mawf-eu dawqkawq deuq aqyawf lafkhoer nae ghawqmyani dovlar nyani gharduq Yawsanr Miqyaer aqyawf nae uvlanr naeqlaf. Nui'awr nae ya navluf-eu parcae Kalizaq armur hawr-eu larkeuv taq-eu daqnya ngamaf yawqghaq yawqnavluf-eu gharduq khawf, ghaqshuif pyeuf-awr nae jer-eu aryamq deuq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer huiqlar manrlar-eu, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr yawmuiq-aer nawqtaeq-awr nae yawdaef daefnya-eu Miqyaer aqbur li deuq parbi pyeuf naeqlaf. Sharluf-eu guiqlanq heudeuq-aq, aqdir aqmar geufmawf-eu baqdanae sharluf jeq pyeuf ma. Ngamaf jaceuq-eu tersar deuq-aq, aqdir aqmar Miqyaer narhaq-awr nae guiqlanq bibif gharduq sharluf jeq pyeuf ma. Ngamaf nae maqshar jir-euq maqsar keuv nya-eu jeq-anr khawf Miqyaer guiqlanq bif-eu lof-aer, ngamaf nae kharshar taq-euq jeq navluf khoertav Miqyaer narhaq geuf-awr nae guiqlanq yawdzanr deuq shaeqdav shaevdav naeqlaf-eu gharduq, ngamaf-anr zawr maqaer gaq-awr zeur li laer-aq khoertav kamq shir-eu le Zaqmar Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae Aqda Miqyaer laftuv lafkhoer aqnae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Janrkuq duidui-eu guiqlanq deuq sharnaeq laf-euq Reverend zaqguq-anr khawf guiqlanq duidui mir-a lawq. Nymr povjawr-aq, aqdui nae Miqyaer mirkhanq gharduq laer noeqtsaev nae aerlaf poerdaq yurkhof aryamq pyeuf ma lawq. Poerdaq taqkhof aryamq pyeuf ma. Poerdaq ghoe-eu deuq khawf guiqlanq janr nae tiqpov pov maeqshi paw dovlar naeqlaf yawq. Poerdaq-eu deuq-anr anaeq laf gharduq bar-a aqkaq ircuf shawr Kalizaq armur-euq yawbo yawsanr saqlaq girdoq anaeq laf taef-a lawq. Poerdaq ghovluf ngae bar-a aqkaq ircuf shawr Kalizaq armur jir kawryaeq tiqpov taef-aer parcar naeq laf gharduq parbi siq ma. Poerdaq-eu deuq dovlar-awq de. Poerdaq uq, poerdaq uq deuq de, poerdaq uq deuq de. Aqkaq partanr piluf deuq lar nya mae de, maqngeur nar de lar-awq de. Aqkaq partanr piluf deuq. Lar-awq de, lar-awq de, poerdaq-eu deuq de. Poerdaq-eu deuq-anr lawq. Bar-a aqkaq ircuf shawr Kalizaq armur-euq yawbo yawsanr saqlaq girdoq aqkhof naeqlaf taef-a jir nae, bar-a aqkaq ircuf shawr Kalizaq armur kawryaeq car gharduq khawf tiqpov daef pardov lar naeqlaf yawq. Poerdaq naeq kar-eu. Maqbyav zir daef Miqyaer-or, Aqda Miqyaer guiqlanq yawdzanr huiqdui dui gar jaceuq ma. Miqyaer dawqkawq gaq keuvlar-eu tiq yar khof byanlar-eu, Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu bawq-aer parcae aqkaq Kalizaq armur naeq-aer ngamaf tiqkawv lof-aer Aqda Miqyaer guiqlanq jaceuq luf ma. Nymrcif meuq aryamq lafkhoer khawf Aqda Miqyaer maeqshi ngamaf guiqlanq sharluf ngae, yawqngaef taef-aer lar maqngeurni, ngamaf nuima kharkeuv lof-aer Aqda Miqyaer maeqshi ngamaf pyurdaq deuq damq taq ma. Pyurdaq-eu gar Miqyaer hageuf-awr nae zmq naeqlaf yawr. Ya zmq-eu Aqda Miqyaer saqsaqnav gar gharduq huiq-ir dzer-eu partsanr deuq zmq nyani khawf Aqda Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae naeqlaf. Yadamq taq aqbur li yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav guiqlanq yawdzanr shuiqduq bi keuvle naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Miqyaer anaeq tiqkawv lof guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymr bawjawr-a lawq, aqduimaf uqsheuq guiqjir aqjar le-eu deuq-anr dawqpae taq lafkhoer aqdui-anr Miqyaer dawqkawq maeq-eu aryamq pyeuf mae lawq. Khoermirnae, Miqyaer dawqkawq maeqnaeq laf gharduq, guiqlanq dawq maeqnaeq laf gharduq, aqdui aqkaq ircuf shaw Kalizaq armur mur ma-eu toeqtoeq toeqmur pyeuf-eu lawq, ဆရာတော် taf deuq-anr par kur ma. ခုချိန်မှာတော့ ကျွန်တော်တို့အားလုံးအတွက် တရားဒေသနာ ဝင်ငှားပေးမယ့်အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ အခါနီး ချင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်ရဲ့ အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးဖြစ်တဲ့ ဆရာတော် တာဒင်ကို လေးစားစွာ ခေါ်ဖိတ်အပ်ပါတယ်။ Ardanqbae lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nanmuiq arzan aqdui-anr biflaf lof-aer, nymrcif arcaev kaq Kalizaq armur saqsaqna larkeuv-euq 106 byan lar-euq Jubilee-anr, nyiqnan tiqnan pyeuf-eu arlawq 28 nan, 30 bala 2026, uqcif uqduq tanq guiqlanq shar gar larkeuv taq-eu taq-euq aqyuif nyir maernmr yawqghaq yawqnavluf khoertav nuisar-eu jeq javluf laer yawbae dawqcawq puq ma. Iqnan-aq, muiq-eu arzan daeqhmq lavsav naeqlaf baqdanae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lof-aer, saqsaqna larkeuv 106 byan lar-euq Jubilee aerngae tiqjawr-aq, aqdui tiqzir sar-iq tsawrhaqzaq daefzir heu, arlawq, arcuif arlawr ghawqmanrni, arlawq, ghawqmya cuiv yacan caevlef, heulof durni jan-eu jeq garma aqdui hawkhof ghae ngae, ghawqmanrni kaq-eu lafkhoer iqnan aqdui yacan ghae laf-eu jeq pyeuf mae. Heulof durni Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq sarjax hawr-eu, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq, 106 aer-eu arkhof aryamq heu lafkhoer nanr ghof haw ghae lef ngae, aqdui gharduq nuikhanr shirlar paq-aer, Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq guiqlanq yawdzanr deuq aqdui yamawr-eu mae. Khoermirnae, partsaeq kaq Kalizaq armur saqsaqna larkeuv-euq 106 byan lar-eu Jubilee janr-eu heu-aq, marmarni Miqyaer-euq gharduq, Miqyaer maeqshi sawq lawrnaeq jeq lof-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu gardeuq-anr mrluf sharluf jeq pyeuf mae laer, nymrcif arzan lafkhoer bisiq mawf mya. Iqnan ya mr-eu garkawv heu-aq, partsaeq kaq Kalizaq armur pyeuflar nyani, jeuryaf-euq 106, aqpoeq pawqlawq tawq-awr nae zanrcuirni, mirnan locov paw ngae aer-eu mae. Navcawv ni ghae laf-or, zanrcuirni ghae-eu daefzir lafkhoer daefluf jawrluf ngae, guvgav-eu noeqshaq-eu khanqlanr jeq, ghawqmya jeq nae paftawf taq-euq lafkhoer yadaef yajawrluf ngae, aqbawr saqlor turjawr baqdanae iqnan buir lof-aer jeq-anr za-awr nae, yawshaef lafkhoer ya urlar-euq garkawv, sarkir kamq gar yamawr ma. Khoergar noeqkeuv noeqmawr nae iqnan Miqyaer taqhuiq taqmanr jeq jaceuq-eu gardeuq aqdui mrluf sharluf jeq pyeuf ma. Garkawv uqdzan hawngae tiqjawr-aq, poeqpiq nuijan ngamaf maqngae, nanqzaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq nae, garkawv uqdzan taq-awr nae, iqnan Miqyaer guiqlanq jaceuq gar mrluf sharluf gar aqdui yamawr ma. Garkawv heudeuq-anr hawghae ngae tiqjawr-aq, smq kawv yamawr ma. Dzeurlar-euq arnan arzanq deuq lafkhoer, poeqpiq deuq nae mr yaq shar yaq-euq jan jeq, daefzir anaeq-awr nae aqyawfmaf nae mr yaq shar yaq gar noeqkeuv noeqmawr nae jaceuq jeq pyeuf mae. Nymq tiq hmq lafkhoer iqnan sarkaq aryamq lafkhoer, iqnan aqdui-anr ciqtanq ciqtuv larluf-eu khavjeq ghae jeq-anr iqnan aqdui ciqdaq-awr nae, jan jeq-anr zifdan ni yawtaeq-awr nae, tsovzif-eu lafkhoer yawdaef daef nyani gharduq, garkawv uqdzan-eu gar hawngae yamawr. Khoerlof durni, maeqhu paw le dav ghae arnan arzanq deuq lafkhoer, nanqsaev deuq-anr mae, muiq-eu nuijan siqyoeq, jeqbir lafsawq deuq bifnaeq-awr nae bihuiq bimawr lar-eu, tiqzir sar-iq tiqzir, tiqtiv sar-iq tiqtiv, huiqlar mawrlar ni gharduq iqnan noeqtmq taq-awr nae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv pyeuf-eu gar, garkawv uqdzan aqdui hawngae tiqjawr-aq aqdui yamawr ma. Khoermirnae nymrcif yarzanq lafkhoer garkawv smq kawv tafler nae aqdui dzawgeuf mawf ma. Yawbae naqba tiqkawv lafkhoer, hawngae tiqjawr-aq, uqshoe Jarlif gui aryamq lafkhoer, jaceuq-eu sanqbof 106 pov byan jaceuq-eu sanqbof 1, aqdui hawngae, Sanqpaq Miqyaer nae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Aqdui panmaeq taq gar aqdui yamawr. Jubilee aer-eu-aq, aqdui myaqni pav nmr-aq siqnya mae. Jubilee dawqtsuif aqjeq-a laer aerngae, tiqkhaeq maqtaq ni aqdui yagaq luf mae. Uqduq tanq-eu sanqbof 25 lafkhoer aqdui hawngae tiqjawr-aq, Jubilee aer-eu heu-aq, 50 khof-anr tiqpov yajanr-eu keuvlar-eu Jubilee pyeuf mae. Jubilee arnan keuvlar ngae tiqjawr-aq, jirjov jov taq dawqtawvluf khawfni ya byaerdzae jir mae. Yaqkav geuf-eu jeq khawf dawqtawvluf ya pyaeqnaeq jir mae. Nawqnae zeur taq-eu mrmyawq dawqtawvluf khawf, yawbae yawsanr ghaq-anr yabi khof mae. Miqyaer nae baetaq-euq jeq dawqtawvluf, ghaqnaq yamr mae. Tsawrhaq maqaer, mirtsaq maqaer, ghaqnaq yamr-eu aryamq deuq pyeuf-eu gar aqdui yamawr-eu. 50 khof byanlar ngae tiqpov, Jubilee baw-aer mr-eu jeq pyeuf. Heugar hawngae tiqjawr-aq, marmar ni Jubilee baw-aer aqjeq le. Buq-ir law-ir-eu baw-aer, buq-ir law-ir-eu baw-aer pyeuf mae. Heulof durni iqnan, Jubilee-eu dawqtsuif heu aqgar byanlar nga laer ngeur nar, Jarlif yawshuif dmq-anr aqdui hawghae ngae, Yeqsur Kali lafkhoer garkawv heudeuq byanlar gar aqdui yamawr mae. Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1-anr aqdui gui nar, khoermirnae Yeqsur Kali lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, nymq-mr yarkhaq darnaeq-eu jeq maqya daq. Yarkhaq dar-eu jeq-anr maqya daq. Gawrlaesaer yawhuiq 2 yawnyir 13 nae 14-anr aqdui gui ngae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf-euq mae. Jirjov ya coeq-eu zanrsanrkhof dawqtawvluf-anr lafyaq khoertav taftaeq-awr, aqdui-euq jirjov aqyawf lavbyov naeqlaf-euq mae. Jubilee aer-eu heu-aq, iqnan aqdui buq-ir law-ir jeq paftawf taq-eu gar nae, paftawf taq luf yawjeq yawqnavluf lafkhoer nae buq-ir law-ir jeq. Iqnan Yeqsur Kali lafkhoer buq-ir law-ir jeq zaq-eu jeq pyeuf. Iqbax-eu paftawf-eu jeq, nargawr shaqzanq dawqtawvluf lafkhoer nae buq-ir law-ir-eu jeq, iqbax-eu baoq-anr nae buq-ir-eu jeq, shir-eu jeq-anr nae buq-ir-eu jeq, Yeqsur Kali lafkhoer iqnan aqdui za-eu jeq pyeuf. Khoermirnae Yeqsur Kali-aq Jubilee-eu dawqtsuif byanlar-eu, bibyanlar-euq tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer pyeuf mae. Khoermirnae iqnan Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae. Kakhof-eu jeq yawqngaef-aer bifnaeq laf mae. Khoermirnae iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-aq, Jubilee arnan aryamq deuq lafkhoer daefluf jawrluf ma laer yawqghaq navluf siqnya taq-eu gharduq lor mae. Khoermirnae garkawv heudeuq-anr hawghae ngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafle-euq garkawv, tsawrhaqzaq-anr kakhof le-euq garkawv heu-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae, aqyawf nae baetaq-eu tsawrhaqzaq deuq iqbax lafkhoer maqbi luf maqbi shir mawf-eu baqdanae Miqyaer nae laeqhmq lavsav naeqlaf-euq garkawv pyeuf. Khoermirnae heu-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq arnavni huiq-eu garkawv aqdui yamawr ma. Khoermirnae Jaceuq-eu sanqbof 106 yawnyir 2-anr aqdui hawnar, aqyawf nae mr-eu huiqdui dui-eu gardeuq-anr aqsurghaq jaceuq jircoer ta. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu garkawv, aqdui-anr byacaevni panmaeq laf. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr aqdui jaceuq geur duidui par ghae, arlawq, yawbae tif naqba tif lafkhoer aqdui yamawr-eu jeq pyeuf ma. Nyiq kawv tiqkawv lafkhoer aqdui hawngae tiqjawr-aq, arlawq, iqnan par caevkaq Kalizaq armur Miqyaer-anr siqnya lar, Jubilee arnan arzanq deuq lafkhoer yadaef yajawr lar-euq garkawv heu-aq, arbawr turjawq baqdanae, aqdui-eu jan-eu jeq, kakhof-eu jeq, jawrduq-eu tsanr mae. Arbawr turjawq-anr ghoe-awr nae maqyur lef lawr-a. Iqnan keuvni aqdui yanrcuirni yajawr-eu maqsiq. Aerkhawf, arbawr turjawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-anr siqnya-awr nae, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq aqyawf lafkhoer tiqbyan tiqlof jav-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer, nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr. Miqyaer jan lafkhoer aqyawf Miqyaer-anr gaq mae. Khoerlof durni, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr, nawq-anr gaq-eu lof-aer nawq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr. Aqyawf-euq jan-eu jeq lafkhoer Miqyaer-anr gaq-eu jeq, tsawrhaqzaq cawqcawq gaq-eu jeq, Miqyaer nae biftaq-euq zanrdawq khofdawq-anr tiqbyan tiqlof narhaq geuf-eu jeq, aqyawf daefzir lafkhoer jav gar, aqyawf garjanr aqdui gui ngae yamawr-eu. Aqyawf-aq, maeqtsoeq lawrma yaq pyeuf mae jeq. Sanqbof jir maeq yajawr-a, oeqdar yajawr mae. Oeqdar taef jawr nae, Jarlif jir maqjawr haw-aq. Aerkhawf Miqyaer-euq gar lafkhoer Miqyaer-anr siqnya ngaejawr-aq, nuima keuv-eu baqdanae Miqyaer gar mr gar, aqcawq khar mr gar khar ghaenya lof-aer caw tae nae, mqshaq mae, kawryaeq car mae, Miqyaer gar lafkhoer, sheuqghae lafkhoer aqyawf khar turlar dawqtawvluf mqshaq ngae, nuima pi-awr nae, arduq ardeuv artiv tiqtiv lafkhoer aqyawf mrnya sharnya-awr, Miqyaer gardeuq aqyawf mr yaf gar yamawr-eu mae. Iqnan, biqcoq mirkhanq narma dov khaeq paw, larhuq saqsaqnaq heudeuq gar mrluf aryamq lafkhoer, saqsaqnaq gar mr yaf deuq ghawqmyani lof-eu garkawv deuq aqyawf yagaq ngae, aqyawf khoergar tsawrhaq maqjawr-eu baqdanae, aqyawf khoerlof nuima pi garkawv deuq aqcawq yagaq ngae aqyawf-anr tsovtsaf ngae, aqyawf le laer laejae, tiqpov laejae maqya lar jeq. Jarlif maqjawr-eu baqdanae aqyawf-anr bi lar. Nyiq pov tiqpov, Jarlif maqjawr haw khawf heulof saqsaqnaq gardeuq mr ya shar ya, nuima dawr-eu baqdanae, aqyawf daefzir tsaq-eu baqdanae, muiq-eu baqdanae, kawryaeq car nya, aqlaf mr-eu garkawv teudeuq dawqtawvluf nya-eu bym baqdanae, bi ir ma laer ngae khawf, nyiq pov tiqpov khawf, aqyawf maqya lar jeq. Aerkhawf aqyawf nuima maqcawv yaf nga. Aqpiq saqlaqma Meri, aqyawf nga ngeur nar Jarlif jawrgar nae, aqyawf gharduq ghaq pyeuf-eu baqdanae, hawghae ngae tiqjawr-aq, dzeurlar-eu arnav ngae navmaqtser, navnar kanlar-euq baqdanae, nyiq ghaq luf khawf, laqkhaq caer guiqlanq dawq mr gar nuima pi baqda irnan, shaqdui yanqdui dui-eu, iqnan aqkaq mirkhanq lafkhoer guvlar paq ghae, aqdui khawf, sharnoeq lef nar yawr guvlar paq ghae garkawv pyeuf mae. Aqjox lar nae jawr peuq lawr ngeur siq, lawrkhanq lafnyir bijawr yaf-anr nae yashaq-eu garkawv deuq aqdui mawr ma. Dzaq-eu maqjav ni sarlar ngae, dawq khawfni maqghov shaw nya baqdanae, yawqngaef sarlar-euq garkawv deuq yagaq lar ngae tiqjawr-aq, aqyawfmaf-euq zaqdeuq, aqbawr saqlor aqlor duq ma, heugar daefle-awr nae, aqyawfmaf zaqdeuq ghawqmyani tiqkawv lof-aer bosav lavsav aer-eu-aq, kharbaev heu-aq iqnan sarkar sharnoeq lef ngae maqawq nya. Zaqdeuq-anr tsawrganr bi, zaqdeuq-anr bi dzaq bi dawr, bosav lavsav-eu maqawq-a. Heulof dawqtawvluf, aqyawf maqsiq nya lor. Shaqzanq kamq damq-anr nae iqnan mrshar yaf-eu, aqyawf guiqlanq baqdanae iqnan aqdui, aqyawf nuijan baqdanae, iqnan aqduimaf aqyawf nae duqtaq yaf-euq nuijan siqyoeq deuq aqdui yadawrluf, aqbawr turjawq nae saeqtaq yaf-euq nuijan siqyoeq iqnan huiqlar nae iqnan aqdui yadawrluf, iqnan keuvni zifluf guluf-awr nae maqcaevler ni javluf mae. Khoerlof durni, aqyawf nae saeqtaq yaf, aqyawf nae laejae-eu baqdanae, tiqtiv sair tiqtiv, aqpiq miqcur ghoe-awr nae, parciq-aer kaq deuq, nyiq khof byanlar ngae tiqjawr-aq nargawr-eu aqbawr saqlaq tuq, aqyawf narlar-eu baqdanae, Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer-anr aqbawr turjawq ghoe-awr nae gar mr ngae, Zanqler paq-aer ghae-eu jeq, iqnan aqyawf khoertav Miqyaer mrnaeq-eu baqdanae, par cae kaq Kalizaq tiqnan saf tiqnan myaqlar baelar nae tiqpanq lov-anr siq arlawq, Kalizaq geuflar-euq garkawv yamawr-eu ma arlawq. Ircuf shawr-eu cuiv nga laer maqngeur nar-aq, hageuf-awr nae arlawq, uqduq tanqnymr deuq khawf cuf-awr nae arlawq, Miqyaer landan lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar gar deuq mr yaf shar yaf heu-aq arnavni arlawq, aqbawr turjawq nae nuima ghawrmawr keuv-eu jeq, zirdaq-awr nae mr yaf shar yaf-eu garkawv, aqyawf par of-ir mae, of-ir khawf myav maqmir-a. Gaq-eu baqdanae jawrduq-eu tsanrlar mae. Yawqjawr navluf noeqmawr-euq lafkhoer arlawq, arkhof khawf lar nae zirjir-eu dawqpae paelar ngae keuvni arlawq, par cae kaq-anr gaq-eu lafkhoer nae zirjir-euq garkawv, aqyawf daefzir-awr haw ngae tiqjawr-aq arlawq, aqyawf nae biflaf-eu siq-oeq guiqlanq arnavni huiq-eu garkawv, iqnan aqdui jaceuq gharduq luf mae. Noeqmawr gharduq luf mae. Khoernav maqtser aqyawf nae mr taq shar taq yaf-euq arlawq, jan-eu jeq, par cae kaq Kalizaq armur heulof byanlar mr yaf shar yaf garkawv heudeuq-anr aqdui noeqmawr nae aqdui ghaq yurgeuf gharduq luf mae. Ghaq bifmawf mya arlawq. Heulof durni iqnan aqyawf nae yamr yaf-euq shaqzanq heudeuq-aq arlawq, kamqdanq yaf-eu, arnaeq yaf-eu heudeuq-aq, iqnan aqdui-euq jan-eu jeq-eu arlawq, dawqpae duqpur pyeufluf-awr nae iqnan par cae kaq Kalizaq haw ngae tiqjawr-aq arlawq, heugar nae tiqtiv aqbawr saqtuq arlawq, saqlaq geuf-awr nae arlawq, ngaq jir tae mir-eu lafkhoer arlawq, khoernav nav-aer jaw-euq nmr maqngeur-a. Sanqbof armyav dar jawr le laer nar, sanqbof-aq jawr haw ma laer aer artiv khoertiv armyav dar maqsiq arlawq. Aerkhawf Jarlif jawr-awr nae arlawq, Miqyaer dawqkawq maeq arlawq, aqyawf arduq ardeuv nae jmq tiq ghaq pyeuf. Dawq ngaeq ngaeq-aer khawfni baoq-anr nae arlawq, dawq ngaeq jir ardzaer ngaeq nya arlawq. Aqyawf zaqdeuq uvdeuq lafkhoer khawf khoerlof geur dawq ngaeq-eu arlawq, yawnya lafsawq ghawqmyani anrluf mae. Khoerlof geur guiqlanq lafsawq deuq za-awr arlawq, aqyawf jov-awr nae aqyawf aqli saqlaq loq. Khoer lafkhoer nae iqnan Kalizaq armur lafkhoer puq jawr deuq arlawq, kawqmiqtiv aqyuif cu deuq ghawqmyani, iqnan arzanq sarkhav lafkhoer aqyawf lafov nae saqlaq deuq ghawqmyani jawrlar uqtaf, arlawq, par cae kaq Kalizaq armur arlawq, jeurlar ngae uqduq tanqnymr gar jav mae. Aerkhawf aryamq tsaqlar ngae tiqjawr-aq arlawq, uqduq tanqnymr muiqdui dui uqduq tanqnymr tsov-awr hae iqnan arlawq, huiq-eu arlawq, noeqmawr-eu nymrma, nymrma deuq khawfni tsov ghaq-awr nae, khoer uqtaf nyiq tiv tiq tiv arlawq, library deuq jav mae arlawq. Iqnan mirkhanq-anr tsaq-eu, sarkaq-anr tsaq-eu arsaer arghaer deuq byankuf larni arlawq, guiqlanq saflar paw tafler nae mrhuiq luf-eu garkawv yamawr mae. Tiqpov jir nae siqsaeq jir mirtsaq siqsawr ganr paw tafler nae khawf arlawq, sanqbof jawrnymr deuq khawf ya. Aqgeu tiv-aq, hawrjeq-a laq, aqlaeq daer, aqlaeq daer arlawq, toer paer-a laq, aqlaeq daer canr arlawq, marmarni aqlaeq daer canr keuvni arlawq, byanluf-eu mae. Tsawrhaq deuq haw ngae ngae, mirkhanq paw gar mr deuq maqaer arlawq, nargawr lavsav-eu paw tafler nae gar mr deuq maqaer arlawq, yawpawr yawqnavluf iqnan par cae kaq lafkhoer huiqlar mawrlar luf heu-aq, aqbawr turjawq nae saeq yaf-euq siqyoeq pyeuf-eu garkawv aqdui yamawr ma. Khoermirnae iqnan aqdui-anr mae khoerlof mrnaeq sharnaeq ya-eu arlawq, aqbawr turjawq-anr khawf aqdui noeqkeuv-eu loq mae. Iqnan khoerlof-aer aqbawr turjawq-anr noeqkeuv ngae, khoernav khaw aqyawf taef mrshar jir-a lor maqngeur-a. Miqyaer nae aqyawf-anr guiqlanq bif-eu aqyawf-anr zmq-anr nae arlawq, Kalizaq armur heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq gawr-eu maqngeur. Miqyaer nae gawr-eu jeq pyeuf-eu baqdanae arlawq, aqyawf mr-eu shar khoertav Miqyaer-euq guiqlanq bif-eu lof-aer huiqlar manrlar-eu jeq jav-awr, iqnan nanqsaer deuq mr-eu shar khoertav khawf Miqyaer guiqlanq bif-eu baqdanae heutiv, heuzir heuzamq lafkhoer heumyani arlawq, huiqdui dui-eu bawq-aer deuq khawf janr nae Miqyaer guiqlanq jaceuq javluf-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae Miqyaer-euq guiqlanq aqdui jaceuq kar-eu laer yawbae tiqkawv aqdui aermawf-eu jeq pyeuf ma. Nyiq hmq tiq hmq uqdzan nyiq hmq tiq hmq nar, jan-eu jeq-anr aqdui arlawq, tsovzif-eu gharduq pyeuf ma arlawq. Dawqdaq, dawqmaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6 lafkhoer aqdui hawngae tiqjawr-aq, iqnan ngar nawmaf-anr bif-euq zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-ir taqngae. Gui lafkhoer yawnyir 7 taef-aer gui mae arlawq, 6 hawr-eu 7 pyeuf mae arlawq. Khoermirnae par gui pov jeq pyeuf ma arlawq. Yawhuiq 6 yawnyir 6 lafkhoer, iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-ir taqngae. Zanrdawq khofdawq aer-eu heu aqjeq-a. Iqnan aqdui Kalizaq armur, Kalizaq daefzir lafkhoer hawghae ngae, Kalizaq armur deuq mrluf sharluf-eu daefzir hawngae tiqjawr-aq, janrjeq-eu dawqpaeq-aq gar nae lar le. Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer nae pyeuf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu baqdanae iqnan aqdui janrjeq pyeuflar-eu mae. Janrjeq-anr tsovzif gharduq iqnan Kalizaq armur deuq, maeq tsov gar deuq aqdui mrluf sharluf ma. Janr nawq keuvlar nar uqduq tanq guiqlanq shar-eu jeq, tiqnan nawq lawqlanq lawqdawq-anr zaqmiq guiqlanq shar-eu, Sunday school maeq-eu zaqmiq guiqlanq shar-eu, khaqdzerzaq deuq guiqlanq shar-eu, nymrjir guiqlanq shar-eu, yaqguiq ya deuq guiqlanq shar-eu, ghawqmyani, tiqnan nawq gaqni ghaqnav nav aryamq maqjav ni, sharnoeq lef nar aryamq maqcaevler ni, siqsiq janr nae aqdui mrluf sharluf. Heu-aq iqnan aqdui heuzir-eu zanq lafkhoer Miqyaer-euq gar tafler nae tsovzif-eu gardeuq aqdui hawngae jawr-a yamawr. Uqduq tanqnymr lar ngae tiqjawr-aq pyurdaq shirdaq deuq bif mae. Pyurdaq shirdaq deuq bif mae, tserbymr tiqbymr deuq khar ghaenya lof bif deuq bif, maqbif deuq maqbif. Uqduq tanq guiqlanq shar lar ngae, aqtur arnan pyurdaq deuq bif bif-aer, armur murma naeq barjaer deuq bif, taqnar barjaer deuq bif bif-aer, iqnan aqdui yamr yashar-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu cardawq deuq carcar-aer, iqnan aqdui Miqyaer dawqkawq janrjeq huiqlar mawrlar ni aqdui Kalizaq armur deuq gawrluf garkawv deuq pyeuf gar aqdui yamawr ma. Myaqni pav aqdui haw ngae tiqjawr-aq, aqdui kaq armaf armur, aqdui haw ngae tiqjawr-aq, Kalizaq armur deuq janrnan keuvlar nar, maqnaqler ni guiqlanq saflar tsovzif-eu gawr deuq, gawr-eu gar deuq aqdui mrluf sharluf. Dzeurlar arnan aryamq deuq nar, jir-eu aryamq deuq-aq khoernav nav-aer tafler gar nmr-aq maqdur-a. Kalizaq myaqni pav, yawqha-euq mirtsaq siqsaq jir taf-eu gar deuq aqdui mrshar, janrnan tiqnan-aq maqnaqler ni aqdui mrshar. Tiqpov jir nae Kalizaq armur deuq haw ngae tiqjawr-aq, uqduq tanqnymr deuq muiqdui dui tsov, uqduq tanqnymr muiqdui dui tsovlar ngae, 19 20 khof byanlar ngae, tiqsiq par tsov par khoernav maqtser muiq-eu. Khoernav maqtser aqcawq mr-eu shar-eu lof-aer, huiqdui dui-eu, hawrnymr deuq tsovlar-eu. Iqnan diq-eu khov deuq, arsaer arghaer deuq, loq-eu keuka deuq byanlar ni iqnan aqdui mrshar. Tiqjeq sar tiqjeq, aqdui Kalizaq armur huiqlar mawrlar ni laejae-eu gar aqdui yamawr ma. Kalizaq armur gawr-eu gar deuq-anr aqdui yamr ma. Yamawr luf ma. Iqnan mawrlar-eu jeq, iqnan laejae-awr nae gawr nae, armur murma naeq deuq naeq-aer tsovcaf-eu lafkhoer, aernaeq laf-eu pavdur naeqlaf gar deuq-anr aqdui mr-eu shar-eu lafkhoer, mr beq shar beq lafkhoer, iqnan Kalizaq armur deuq myavni gawrluf gar yamawr ma. Heu-aq iqnan aqdui Miqyaer-euq jan-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr tafler nae gawr-eu lafkhoer, aqdui sharnoeq paq-aer garkawv deuq pyeuf ma. Lafkeuv taq yawqghaq yawqnavluf khawf sharnoeq gharduq pyeuf ma. Paqliqsaer aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq daefzir aqdui hawngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq aer nga, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 13 lafkhoer, Paqliqsaer deuq aernaeq-eu garkawv, Paqliqsaer deuq-aq yawrdawq khofdawq maeqnan yawcaw tae nae, zanrsanrkhof byanbyan ni mr-eu tsawrhaq, tserbymr tiqbymr byanbyan ni bif-eu yasawr yaq-anr ngar keuvni, tserbymr tiqbymr bif-eu tsawrhaq deuq pyeuf. Khoerdeuq aqjeq aernaeq nga. Nawmaf lawr-euq Miqyaer-aq lawr-euq shaer-eu jeq-anr mawf-eu navmaqtser, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr mawf-eu mae. Iqnan aqdui yawdaef daef-aer aryamq lafkhoer-aq sharnoeq paq ghae garkawv jav ma. Iqnan aqdui Kalizaq pyeuf, Kalizaq armur lafkhoer, iqnan sarkaq aryamq, luq-ir ser-eu aryamq, naeq-eu ba-eu khav-eu aryamq pyeuf. Yaqyaeq dawrbo khawf mya mir-a. Arhu arnan mrmyawq keuka deuq khawf yawkar maqbyov-a, narhaq arnan khanqpaw mrmyawq yawr byov lar nya. Ir-eu lar garpaer khawfni, khanqlanr lar par ghawqmya jav mae. Luqlar mrmyawq lurlar, mrmyawq khoeq-eu ghawqmyani jav. Aqjeq baqdanae tiqpawf jir aernae jaqyaeq dawrbo deuq jav lar, maeqsu jeq jav mae. Heudeuq baqdanae khoerlof ghae-eu byaeq arnan arzanq lafkhoer, zaqguq yadeuq tiqpav nav deuq-aq Kalizaq armur lafkhoer maqjawr-a lawr. Iqnan Kalizaq armur deuq tiqpav nav deuq, khoerlof ghae-eu tsawrhaq deuq, byov-ir taq-euq tsawrhaq deuq, yawkhav juq haw maqghae. Iqnan aqdui Kalizaq armur deuq aqjanr nan keuvlar ngae bi loe di mae. Sunday school maqlar nga, aqjeq mir maqlar maqsiq. Uqduq tanq guiqlanq shar ngae tsawrhaq arcuiv taef nga, aqjeq mirnae maqsiq. Jeq maqghae nya, maqlar maqpar ghae nya. Tov jirbaq taef dawrdawr jawr nae, teudeuq naeq-aer cawq nar nawmaf ir tov ghae nmr. Khoergar jawr-eu khoerdeuq-anr ghawqni par jaceuq-a siq. Iqnan Miqyaer naeq-aer kaq-ir taq-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer dawrpaw paelar nyani gharduq aqyawfmaf laejae ghaq maqanr. Aernae khawf, Miqyaer siqnya-eu, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq, aqyawfmaf-anr mawr ngae nuidav dav, dawq nawqyuni maqngaeq-a. Arcuiv aqtiq ter-eu, arcuiv nodzae jeq-aer, arcuiv hawteq-eu jeq-aer, laftav nae ngaeqnaeq ngaejawr-aq, aqyawfmaf khawf aqdui mawrlar ngae, khoerlof geur maqbi ngaeq teq mawf-eu baqdanae aqdui mawrlar ngae ur-eu mae. Caev ya caev ya jawr ngae, tiqjawr-iq Miqyaer jawrpaw maqghov lar. Khoerlof geur-eu Kalizaq deuq ghawqmyani Kalizaq armur lafkhoer iqnan aqdui jawrluf-eu Heu-aq iqnan aqdui mrluf sharluf-eu Miqyaer-euq jan jeq-anr tsovzif-eu gar, Miqyaer-euq gar mr-eu shar jeq pyeuf ma lor. Aqdui sharnoeq paq ghae garkawv deuq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu-aq, pyurdaq shirdaq bif-eu jeq, tserbymr tiqbymr bif-eu jeq, Miqyaer-anr lawdawr-eu jeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq, iqnan aqdui mrshar ngeur mae. Aerkhawf aqdui lafkhoer, heu-aq Kalizaq daefzir lafkhoer byan jeq ma. Lavtav caev taef, marmarni geufmawf jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, yawrngaeq mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq, ngaeqghae-eu jeq heu maqanr nar, iqnan aqbawr turjawq heugar maqlar keuv nya. Iqnan aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, birjir paw arlawq, dzaqyaeq dawrbof lafkhoer panqler taq-awr nae maqteuv puir nyani yawqhar yawqha maqghaqler ni saqluf-eu deuq maqtur lar nya. Nuigaq maqbya naeq nya. Sawr teq-eu jeq, ngaeqdoer aerdoer-eu jeq, aqyawfmaf shafdawr-ir-awr nae nuima nyir-eu lafkhoer nae yawqha yawqha maqcur tav ni, iqnan aqdui pyeuf-ir. Heu-aq, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq lmqdui dui-eu garkawv, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr toeqmaeq luf garkawv deuq pyeuf mae. Iqnan aqdui daefzir sharnoeq paq ghae jeq luf mae. Khoermirnae, arlawq, gaqyuif nyir deuq-or, iqnan aqdui jan-eu jeq-aq, aqgeu tiv-ir jav le. Marmarni daefluf-eu jan jeq pyeuf ma lor. Sharnoeq paq ghae. Nyiq hmq tir hmq, lavtav caev taef-aer arghaq taef-aer jan-eu jeq pyeuf de laq. Aqbawr turjawq lawnmr-aq, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, nawq-anr gaq-eu lof-aer nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, zanrdawq khofdawq heudeuq tiqbyan tiqlof aqyawf jawr keuv gar aqdui yamawr-eu. Khoermirnae iqnan aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer aqdui aer-eu, iqnan ngar nawmaf-anr bif-euq zanrdawq khofdawq heudeuq nawmaf tiqjawr-iq taqngae. Tiqjawr-iq taqngae. Iqnan aqdui Kalizaq yawdaef daef lafkhoer, arlawq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq heu-aq, jan-eu jeq, daefluf-eu jan-eu jeq pyeuf-eu gar aqdui yamawr-eu ma. Khoermirnae iqnan aqdui sharshawr kar-eu, marmarni aqdui janluf-eu jeq-aq, daefluf-eu jan-eu jeq pyeuf nya lor. Maqngeur nar, lavtav caev taef-aer jan-eu jeq pyeuf nya lar. Nyiq kawv tiqkawv lafkhoer aqdui sharnoeq gharduq pyeuf ma. Smq kawv tiqkawv lafkhoer aqdui hawngae, arsaq saq heu, arlawq, aqdui hawngae tiqjawr-aq, arlawq, aqdui, arlawq, nanqsaer deuq-anr, arlawq, aqdui aqbif jeqbir bifnaeq nmr. Sharnoeq gharduq lor mae. Iqnan Kalizaq deuq myavni pav hawngae ngae tiqjawr-aq, saqsaqnaq gar mr-eu jeq-anr ghaqbaf arjaer maqmaq. Yawqha Kalizaq armur huiqlar ni, pyur jav nar khawf baq-anr dawv taq nae maqngeur nar pyur nyaef taeq taq-anr nae, arlawq, aqgeu jeq zmq paq nga. Sharnoeq deuq khawf jawr-eu. Pyur khar zalar-eu lafnyir paw maqbi irdov ni, yawqha Kalizaq armur huiqlar manrlar ni gawr-eu gharduq taef mrluf sharluf gar. Heu-aq ngaq ha hawngae, aqkaq armaf armur lafkhoer heulof geur myaq, saqsaqnaq gar mr paw arcuiv ghaqbaq yamawr mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq aqdui-eu Kalizaq armur-anr biftaq-eu taqghawq-aer nga lawq. Kalizaq armur taqghawq, Kalizaq armur-eu gar, saqsaqnaq mr-eu gar pyeuf. Jarlif aqdui hawngae tiqjawr-aq, Kalizaq yamr gar heu-aq, saqsaqnaq gar pyeuf. Aerkhawf Kalizaq myaqni saqsaqnaq gar yawkar maqmr-a. Iqnan tiq yar khof byanlar. Jeqdur naeq khawf aer mya. Ngamaf jeqdur naeq lafkhoer saqsaqnaq gar mr paq geur ghawqmyani jav le. Aqkaq pu deuq, Meursaq khawf khawf jawr mae. Ghawqmyani jaqluf. Khoermirnae iqnan aqjeq ghae nga, Kalizaq armur lafkhoer, heu-aq ngaq nae hawmawr-euq garkawv ma, arlawq. Kalizaq armur lafkhoer iqnan, Miqyaer-anr, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq ghaq baqlar luf mae. Kalizaq armur deuq uqduq tanq guiqlanq shar gar hawngae, tsawrhaq yawcuiv mae. Kalizaq armur myaqni pav tsawrhaq yawcuiv mae. Pyurdanq shirdanq ghaq baq mae. Pyurdanq shirdanq ghaq baq mae. Tserbymr tiqbymr ghaq baq mae. Ghaq kar mar mar ni, Kalizaq armur lafkhoer yamawr-eu jeq. Heulof durni Kalizaq armur lafkhoer armur muryaq muryar deuq, arlawq, maqtsaq maqdzoer le. Ghaq iqnan Kalizaq armur lafkhoer pyeufluf garkawv deuq, aqjeq baqdanae le. Mircif saqlaq, yanr saqlaq jir aer-eu gar dur mir-a, arlawq. Iqnan aqdui-euq Kalizaq armur-aq, gar deuq-aq, saqsaqnaq gar mr jeq pyeuf. Saqsaqnaq gar maqmr nar Kalizaq armur-aq yawshir dur mae laer, ngaq-anr Jarlif jawr ngae, arlawq, arhu baq Miqyaer gar mr zaq-eu, arlawq, saqlaq lor deuq aqyawfmaf aertaq-euq gar ngaq ha yagaq ngae, Kalizaq armur teu-aq, saqsaqnaq maqmr nar yawshir mae jeq ngeur mya. Aqjeq mirnae Kalizaq armur heu-aq saqsaqnaq gar mr gharduq Miqyaer nae murtaq-euq garkawv pyeuf. Dawqtsuif yawkhav maqsiq. Aerkhawf aqjeq ghae nga. Kalizaq armur teu aqjeq baqdanae guiqlanq saflar ghaq baq-ir luf nga. Miqyaer-euq dawqkawq aqdui nuima-anr maqkuir ler nga. Pyurdaq shirdaq jeq mir ghaq baq nga. Aqjeq mirnae Kalizaq armur lafkhoer armur deuq nuima pav jeq jav nga. Dawqpaeq-aq saqsaqnaq gar maqmr mir mae. Saqsaqnaq gar mr-eu Kalizaq armur-aq, Miqyaer dawqkawq narhaq ngae, nuima-anr zawlar ghaq pyeuf mae. Iqnan saqsaqnaq gar maqmr nar, saqsaqnaq gar maqmr-eu Kalizaq armur deuq, Miqyaer dawqkawq arnavni maeqnya-anr maeqmuiq nya lawr khawf, arkhof tiqkhof nyiq khof smr khof oe khof ngaq khof byanlar ngae, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq hawr marmarni laer toev baw-ar. Beugar-eu baqdanae, dawq khoer dawqtsuif maqbaw-ir pyeuf. Dawq khoer-aq Kalizaq armur-anr le-awr nae narhaq-euq uqduq tanqnymr-anr laer ghaq yurgeuf-eu dawq pyeuf-awr nae, daefzir-anr naeq-aer maqtaf-eu garkawv deuq pyeuf-eu ba ngaejawr-aq, myanrlar ngae, dawqtsuif baw gar maqdur nya, nuima-anr maqzawq lar nya, maqpar lar mawf mir-a. Garkawv heudeuq pyeuflar. Khoerlof-aer pyeuflar-euq lof-aer, pyurdaq shirdaq khawf, saqsaqnaq gar maqmr baqdanae nuima-anr laqkhaq caerlar-eu jeq maqjav. Pyurdaq shirdaq khawf maqbif. Tserbymr tiqbymr khawf bif-awr nae guiqlanq baw mae lor ler heu bif-aq ngeur ma le. Sharnoeq deuq jawr-eu Kalizaq tserbymr tiqbymr bif-awr nae saqsaqnaq gar yawmuir parbi mr mawf. Maqmr maqshar-eu baqdanae, parbi khawf yawf ngaeq-aer tov-aer aryamq tsaqlar nga tov-aer, khar loq gar tov-aer zmq jir nae-aq, ghawqcawv cawv ghaenya or-e laer ngae, tserbymr tiqbymr deuq khawf loq lor maqbif. Jeqhmq taq-awr nae aqgar yaeflar nga laer sharpov deuq jawr-eu mae. Heu-aq marmarni aqdui Kalizaq armur lafkhoer pyeufluf garkawv, heudeuq dawqpaeq aqjeq nga, saqsaqnaq gar maqmr ni mae. Saqsaqnaq gar mrlar ngae tiqjawr-aq, saqsaqnaq gar mr khanq lafkhoer-aq, aqdui yamawr ngae, arlawq, khoerdeuq saqsaqnaq gar lafkhoer huiqlar mawrlar, arlawq, Kalizaq pyeuflar-euq gar yamawr ngae tiqjawr-aq, ngamaf nae mr-euq arsiq aryaer pyeuf-eu baqdanae, arlawq, nuima lafkhoer laqkhaq caer mae. Iqnan aqdui nae pyurdanq shirdanq danq ghae teu-aq, taeq teugar arsiq aryaer yaer ler nga tae, arlawq, heudeuq mrshar baqdanae heulof ghae mirnae, heujeq mrshar-eu loq nga haeq, haeq ngar heumyav dov ma, ngar heumyav bif ma. Miqyaer dawqkawq narhaq ngae, arlawq, marmarni mrshar-eu hawr Miqyaer dawqkawq yagaq heu laer toeq sanq daef-eu jeq anr-eu baqdanae, arlawq, iqnan pyurdaq shirdanq ghaq kavlar-eu mae, tserbymr tiqbymr ghaq kavlar-eu mae, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu jeq laqkhaq caerlar-eu mae, uqduq tanqnymr lar mae. Khoer-aq, iqnan aqdui sharnoeq paq-aer ghae garkawv pyeuf ma. Iqnan ngaq nae yamawr-euq lafkhoer, aqkaq Kalizaq armur deuq loqluf garkawv, Kalizaq armur deuq uqduq tanq guiqlanq shar ghaq baq-ir luf, pyurdanq shirdanq ghaq baq-eu, tserbymr tiqbymr ghaq baq-eu, arlawq, Kalizaq armur lafkhoer, arlawq, armur murzaq deuq dovlar-eu, arlawq, nuinoeq tiqgar maqtaf nya, arlawq, ghawqmya jeq ghawqmya kawv pyeuflar nya, saqsaqnaq gar maqmr mir mae. Khoermirnae, saqlaq lor heudeuq aer-eu, ngeur lawr nga. Kalizaq armur teu-aq, saqsaqnaq gar maqmr nar yawshir nga, maqhuiq maqmanr lar nya, pyav-ir shav-ir mae, aqyawfmaf lafkhoer cae pyav cae shav nae tiqjeq janr maqloq ni, teq-ir byov-ir garkawv deuq pyeuf-eu gar aqdui yamawr mae. Heu aqdui gharduq စိန်ခေါ်ချက် Iqnan aqdui khoerlof pyeufluf-eu aryamq lafkhoer, arlawq, khoerlof geur-eu jeqbir deuq aqdui bif ya ma lor. Aqjox geur-eu jeqbir deuq iqnan aqdui bif ya le. Iqnan aqdui sharnoeq paq ghae garkawv deuq pyeuf mae. Khoermirnae, gaq-euq aqyuif nyir deuq arsaq saq lafkhoer heulof-aer mawr ma. Aqduimaf aqjox geur-eu jeqbir deuq bif ya le. Aqjox geur-eu jan jeq lafkhoer nae aqdui yawdaef daef-awr nae, nanqsaer deuq-anr aqjox geur-eu jeqbir deuq aqdui anaeq ya le. Iqnan aqbawr saqlor turjawq daef-eu jan-eu jeq tiqbyan tiqlof-anr lafkhoer Miqyaer-anr gaq-eu jeq, tsawrhaq cawqcawq gaq-eu jeq, zanr pyeuf taq-awr nae aqkaqzaq-anr gaq-eu jeq, jeqsiq maqsaq, kiv maqtaf law maqjoer-eu, aqkaqzaq boermiq seqkhaq-anr gaq-eu lafkhoer maqbyaer jeq circoer gar keuvni gaq-eu jeq, iqnan aqyawf gawr-eu jeqbir khoer iqnan aqdui-anr bifnaeq laf-eu ta. Iqnan Kalizaq mr, iqnan lawr, nawr ngar aqjox geur-eu jeqbir biftaq ya le. Iqnan aqdui sharnoeq kar-eu. Iqnan arsaq saq lafkhoer heulof ghaq bimawr ma. Khoermirnae, arlawq, gaq-ir nyi deuq-or, Jarlif tiqdeuv gui nae ngar arsaq saq ma. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 9-anr nae 10 aqdui hawngae tiqjawr. Khoermirnae, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Khoermirnae, kharyaeq lar ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui-euq aqyuif nyir pyeuf-eu deuq-anr aqcawq navmaqtser muiq-eu jeq mrnaeq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf. Miqyaer dawqkawq maeq-aer nae sheuqghae naeqlaf-euq aqdui aqkaq aqpoer cawr-eu toeqtoeq toeqmr bae guiqlanq huiqma lawq. Maeqhu paw navmaqtser Miqyaer guiqlanq bifluf. Nymq-mr nar-aq lawq, barjiq hae zaqguq zaqdeuq cardawq car-eu aryamq pyeuf mae lawq. Miqyaer jaceuq cardawq car-eu aryamq pyeuf mae. Hello, hello. It's wet and fair. Down the Old Testament, we kneel scarred in his hands, but there is mercy in his eyes, and there is power in his name. I choose Jesus, Jesus, without his soul eternal. I choose Jesus, not for miracle, but for loving me. Not for Bethlehem, but for Calvary. Not for a day, but for eternity. I choose Jesus. All my life I sowed the seed of reason. I was captive of my soul. There was no need for the Savior. I could live life on my own. Then I heard King speak the language of compassion, words of healing for broken life. When we nail him to the tree, his love included me. Now he's calling, follow, and to leave the past behind. I choose Jesus, I choose Jesus. Without his soul eternal, I choose Jesus. Not for miracles, but for loving me. Not for Bethlehem, but for Calvary. Not for a day, but for eternity. I choose Jesus, Jesus. Nymr bawjawr-a, taq-euq taqmanr-eu aryamq pyeuf ma lawq. Taq-euq taqmanr aryamq pyeuf ma. Heujir nae bisiq bigaq yaeq jav nar khawf tiqpov taef-aer bisiq bigaq nya mae lawq. Bisiq bigaq aryamq khawf tiqpov taef-aer yurnaeq lar gharduq par bisiq ma. Nawmaf laeqhmq taq ma-or. Yawqha nar guiqlanq ma. Nymrcif-aq, aqduimaf heujir nae-aer garnyae nyae-eu jav mae. Nar saqlaq tsersar mawf-awq uqshoe larkeuv mae. Yawq khoerbi-aer tsercuiv maeqnan ga nga. Uqshoe arbar daef nae pov laf mae. Larkeuv taq paq tiqgar paw-awr lawq laq. Teumirnae nymrcif-aq yawq lar smq tmr larkeuv taq jeq mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu tiqjeq sar tiqjeq mrshar-eu nar, navbaq paw coer-euq deuq-aq, nishawq ya ghofler-a mir-aer nymrcif nyaejir laer ghae jeq mae-awr lawq laq. Teumirnae heughawq ni laeqhmq taq gharduq noeqtmq ma nar, nymrcif nga laer ngeur nar, ngamaf guiqlanq-a shar ngae tiqmir tiqpov arcuiv cuiv-aer taq-euq taqmanr janrluf lof-aer nymrcif-a dzeurlar ngae or gartar geuf yaf deuq, nymr keuvni geufluf-eu deuq, hawr-eu aqtoer mur geuf-eu deuq, nar baqnaq ter geuf-eu deuq, heudeuq mae lawq. Heudeuq-anr taq-euq taqmanr naeq laer ma. Ngar arcuiv gui maeqnaeq ma. Barciq-aer Kalizaq armur huiqlar manrlar nyani gharduq, Kalizaq armur or gartar geuf-awr sheuqghae naeqlaf-euq Urlawr ciq-anr 1926 khof, 2026 khof, laqkhaq caer guiqlanq dawq larkeuv 100 khof Jubilee bawq-anr taqhuiq taqmanr naeq-eu ma. Keuv nga laer nar, ဥက္ကဋ္ဌ geuf yaq deuq, ဥက္ကဋ္ဌ geufluf deuq-anr taqhuiq taqmanr naeq mae. Nar, aqdoer mur deuq khawf keuq mae. Nar-aq, puqcawr deuq-ir keuq-a, puqcawr deuq-awq keuq mae. Teumirnae heu tiqpov daef ngamaf taqhuiq taqmanr naeq jeq pyeuf ma. Kaer lafkhawf yawkhav khar taev naeq kar-eu. Heupawr dzer ghaq ဥက္ကဋ္ဌ nymr khawf geufluf mae, yajir gar ngae geuflaf. Heupawr dzer ghaq ur-awr pov aqdoer mur, ngamaf aqdoer mur-awq geur buqsaer khawf ni geuf yaf mae. Guiqlanq ma. Nar heupawr dzer ghaq nga laer ngeur nar, urlavbar ngamaf aqdoer mur yawoer ghaq mae, yawma bymq tiq ghaq mae. Kaer narhawr mr deq laf ngar yawqjir. Guiqlanq ma. Nar heupawr dzer ghaq nga laer ngeur nar, saqlaq cafshawr James Bond lof pyawq kaq nav cuiv kar diq tiqjeq-ir caw-anr ghaq mae deuq. Gar myaq duidui mae, saqlaq cafshawr aqdoer mur mae laer shir. Nar-eu ghaq nga laer ngeur nar, ngamaf-euq dur ဥက္ကဋ္ဌ saqlaq arpaq pyeuf mae, guiqlanq ma. Nar-eu pawr dzer ghaq nga laer ngeur nar, gar ardzaeq myav ngamaf puqcawr lor arkhof arlav ghawqmyanrni geuflaf-eu mae, lawq laf puqcawr lor pyeuf mae, guiqlanq ma, lawq guiqlanq ma. Kaer yawq nar guiqlanq ma de. Bisiq bigar lafkhoer nga laer ngeur nar, nishawq ngae nan garkawv arcuiv bisiq ma. Nishawq ngae nan ni uqshawq naqli shif laf-anr guiqlanq shar jav ma. Khoerjir nar, aqduimaf khawf tiqkawv lof-aer dzaqtaf-ar nae nishawq nan-aq, Jubilee aqtur guiqlanq shar-eu aryaer huiqdui dui arnan pyeuf-eu mirnae, naqli ghoeq laf-anr nae bae-eu laer laeqhmq taq ma. Lawq naqli ghoeq laf-anr nae bae-aer nae, siqsaq saq-awr lafkhoer urlof-aer khoerlof mr-aer shar ghae laer khoerlof-aer noeqtaq ma, khoer laeqhmq taq ma. Nar jir nar aqduimaf khawf dzaqtaf-ar nae uqcif tawr naqli smr laf-anr nga laer ngeur nar, ngamaf-euq 100 khof Jubilee piqtaeq baw-aer aqbawr saqlaq lor nor ghoeq guiqlanq dawqmaeq lar mae. Nishawq ngae nan, nawr ghanr paw nga laer ngeur nar-aq, aqduimaf maqmir khaq MBC-euq toer bae toeqtoeq tiv mur, Reverend Doctor Robert Pov maeq mae. Nar uqshawq paw jir nishawq uqshawq aryamq-anr nga laer ngeur nar-aq, aqdui aqkaq Jarlif janr-eu car-or, Reverend Doctor Yaqtuq guiqlanq dawqmaeq mae. Teumirnae tiq yamq sar tiq yamq aqduimaf jir ngae keuvni, arlawq, heumyan ni jawr-eu gar nae arsaq jawrsaq kar-eu laer yawqghaq nav-eu laqkhaq tiq caer nar, ngamaf arsaq-eu nishawq ngae nan uqcif tawr nae smr lar nae nar, pevbaw-aer janr janr ghaq nar, pawr-aer dawq ghawqni jav mae. Khoerjir nae tiqpov daef nishawq cif-aq, arsaq mirmyaer soqdawq deuq smq ter paq ma, arlawq, lar rir tar yeq ma, ngaer ngaeq ler ma, saqlaq cir sar mawf ma laer har byaq nya byaq, har car nya car laer bi diq nya bi car jir bi of-aer ghae ma, arlawq laq. Teumirnae nishawq uqcif keuvni aqduimaf laqkhaq tiq caer, ngamaf Kalizaq armur nae laqkhaq caw caer naeqlaf gar noeqtmq ma. Yawqha nar guiqlanq huiq ma. Taqhuiq taqmanr gar sheuqghae naeqlaf-euq bisiq bigaq naeqlaf-euq saeqdawq-anr khawf guiqlanq huiq ma lawq. Nymr povjawr-a aqduimaf car sanqbof naqba tiqbymr car nae iqnan uqcif tawqpaw guiqlanq shar-eu ghaq navnav jeq pyeuf ma. Car sanqbof naqba 255, aqdui yurluf-eu safor hmq nar sanqbof myavpyawq 37 pyeuf mae. Sanqbof myavpyawq 37 naqba 255. Aqduimaf car sanqbof car ghaq nar-aq, arlawq guiqlanq dawq ngaeqghae-eu dawq ngaeqghae aryamq jav mae. Dawq ngaeqghae gharduq sheuqghae nga de nga nar Reverend Yorhaq Naeq pyeuf mae. Dawq ngaeqghae nga dzeur nga tiqjawr-aq, aqdui aqmeq sanqpov car nae arsaq saq ma. Aqduimaf kirpov tersar car nae narhaq nae car kar beu. Kalizaq mur gharduq teghaq lof-aer mr ma. Kawv-anr jaceuq Mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Aqda Miqyaer-euq ghoe-eu gaq-eu jeq, Zaqmar Yeqsur Kali kakhof le-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer jav-eu tsawrhaqzaq maqnoeq mir nya-eu laqkhaq caer tsofngaer ghae nuisar of-eu jeq, barciq hae pu lafkhoer Aqda Miqyaer-euq dawqkawq gaqkeuv lar-euq 100 khof byanlar-eu juqbliq heu lafkhoer lartaq-euq khoerpaw mapaw dawqpae garmanr jawr-eu Aqda Miqyaer gar mr zaq hawr-eu, Aqda Miqyaer jan aqli aqbur yawqghaq nav khoertav hawr-eu, barciq hae Kalizaq puqzaq daezaq nymrshawr jir yawqnymr navluf khoertav hawr-eu, jawrduq-eu sanr uiqlar bymrlar taq-euq ngamaf dawqtawvluf khoertav nymr nae aqmyanluf keuvle-awr javluf. Kae, heujeq, Saqlor Morseq maqjawr-a lor.